Komið sæl krakkar, nú ætlum að fara aðeins í starffræði. Nú ætlum þið að finna, telja í hvaða hillu bækurnar að fara. Sjá hérna bolti á þessum kýli hérna og þá á þessi bók að fara hingað upp. Nú þurfum að finna út úr því hvert bækurnar að fara. Telja og skrifa svo fyrir neðan. Hvað fara marga bækur í hverja hillu? Gangi ykkur vel með þetta. Broskalla það. Jæja, nú skulum við kíkja á næstu. Hérna ætlum við að telja. Hvað eru margir loftbelgir? Loftbelgir. Margir fuglar. Og margir flugdrekar. Ok. Og svo eitt enn viðbóta á myndinni, þessari, sem er þrett af einhverju og þið þurfum að finna hvað það er. Fyrsti stafurinn er S. Það skulum við kíkja hérna yfir á þessa mynd. Þið þurfum að telja fuglana, árarnar, bátana. Hvað eru margar rólur? Og skrifið svo við hvað er mikið af hverju. Ætlum við að nýja há hérna eru ræningir eplaræningir allir hefur komið á hjólinu nei, vall teljiði stjörnurnar hérna eplin og skrifið hvað mikið af stjörnum og hvað mikið af eplum. Svo á þessari hérna mynd þá ætla að reyna að finna út hvað þessi form heita. Hvers konar form er þetta? Hvers konar form er þetta? Og svo þetta. Þetta er svolítið erfitt, nú skulum við reyna að finna út og ég hjálpa ykkur nú við að finna út hvað þetta heitir. Ok, búin að telja allt og skoða, kíkjum hann að. Þá ætlum ég að segja mér hérna, hvað eru margir dagar í einni viku. Hvað eru margar mínútur í einni klukkustund? Hvað er ein kennslustund margar mínútur? Vitið þið það? Svo kemur einn erfið í lokin. Tvær erfið. Hvað eru margir mánuðir í einu
ári. Og svo í lokin hvað eru margar vikur í einu ári. Úps, þessi var erfið. Gangi ykkur vel með þetta, krakkar.